С возвращением вас в родную школу! Сегодня мы собрались здесь, чтобы открыть новую страницу в истории нашей школы. У нас сегодня праздник. В нашей школе капитальный ремонт. Мы ждали этого события много лет. А осуществляет нашу мечту Эдгар Гвазава и его семья. Абиԥарақәа реиҵааӡара аус знапы алаку арҵаҩцәа рџьабаа ахәашьароуп аԥхьаӡа иазгәаҭоу иахьатәи амш. Ҭабуп ҳәа расҳәоит Едгар Гәазаа, Алиас Гәазаа, Дмитри Гәазаа, шәара шәхарџьала, шәхатә џьабаала шәахьхьаԥшуа шәзааӡаз ашкол ашҟа. Иахьа даара ирацәаҩуп шәара инажәгӡо амҩа ҿырԥшыгас изгаша. Оскар Гәазаа Аԥсны афырхаҵа иареи иҩызцәеи иҟарҵаз, аиааира ду иаҳзааргаз збашамхаз иахьа иубаратәы иҟоуп. Акыр иаԥсоу аҵаҩцәа. Ишәгәалашәыршәала ҳаԥсуа ҵеицәа рҭоурых. Дышәгәалашәыршәала зыхьӡ зху ашкол аҵеи лаша.